Nunaminerals akiliisinnaajunnaarnissamik nalunaarummik qinnuteqareersorlu Nunaminerals oqaluttuaannanngoriaannaavoq. Taamaalilluni piginneqataallutik aningaasaleeqataasimasut 3000-it annaasaqartussanngorput. Vi mister noget troværdighed. Tutsuiginassutsitsinnut innarliivoq, ilisimasat annaaneqarput, aningaasaliiffigisassatut pilerinartutut inissisimanerput annaavarput. Inuugujoq, uani sapaatip akunnerani Qanorooq siulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nunamineralsip akiliisinnaajunnaarneranut tunngassuteqartoq tassuugu takusaqarfigissavarput, siullermilli Tele-Postimit internettimik namminersortunngorsaanermut tunngasoq sammisaqarfigeqqaarallassutsigu. Internetteqarani qanoq inuusoqarsinnaanersoq uuminnga inuusuttumit takorlooruminaatsinneqarpoq. Ullormummi akunnerpassuit atorlugit internettimik atuisuuvoq. Angerlarsimaffinnut iseraangamma mobiilera takunissaa siulliuttuaannaavippara. Internetti ullut tamaasa tiimerpaaluit atortuaannarpara. Hej, Paninnguaq. Hej. Paninnguaq Rafaelsen inuttaa orninngikkaluarlugu isigiutigalugu apersorpara. Tamannalu internettikkut, tassa FaceTime aqqutigalugu piviusunngorsinnaalluni. Paninnguaq Ilimmarfimmi ilinniartuuvoq maannalu soraarumeerutissani ulapputigileruttorlugu. Ilinniarninilu atatillugu internet pinngitsoorsinnaanngilaa. Assersuutigalugu allaaserisagut internettikkut tunniussinnaavagut tamaattoq. Pappilianngorlugit tunniutinngikkaluarlugit. Inuuneq internetteqanngitsoq takorlooruminaatinneqarpoq. Massakkut inuusuttut internettimik pinngitsuuisinnaajunnaarnikoq ilagilersimassuaannga. Tassa takorloorsinnaanngilaq inuuneq internetteqanngitsoq. Takorloorsinnaanngilara massakkut. Paninnguup flat rate mikineq pigaa, taamaasillunilu qaammammut 899 koruunimik akiliisarluni. Neriussinnaagaluarpit internet akikinnerussasoq? Soorunami, ilinniartuulluni ulluinnarni aningaasat annikittuaannarmata qaammammut ilinniaqarnersiutit ilarujussuaq tassa internetsimut akiliutigisaratsigu. Bye. Namminersorlutik Oqartussat suliffeqarfiutaat Tele-Post nunatsinni internettikkut oqarasuaateqarnikkullu attaveqaatsinut kisermaassilluni tuniniaasuuvoq. Tele-Post 2009 tikillugu nalunaarusuartaateqarnikkut kisermaassisuuvoq. Tele-Postillu kisermaassilluni internettimik ledningeqanngitsunik attavilinnut tuniniaasarnera unitsinneqarmat Skynetsilu unammilleqatigiilerput. Tamatumalu kingorna suliffeqarfiit tassaasut InuIT Companylu aallartimmata Tele-Post unammillerneqalerpoq. Nunatsinni internetsimut oqarasuaatinullu angallattakkanut akit suli akisoorujussuupput. Namminersortunngorsaanermilu internettikkut akit akikinnerulersinniarneqarput. Tamatumali piviusunngornissaa qularnarallarpoq. InuIT suliffeqarfiuvoq suli nutaaraasoq siuariartortorli. Kalaallinut internetsimik aamma oqarasuaatit attaviinik neqeroorsinnaarusukkaluarpoq. Vi vil lave et meget, meget prisstærkt. Akinik unammillerluarsinnaasunik atuisunut neqerooruteqarusuppugut. Atuisut toqqagassaqarniassammata aamma ajunnginnerusunik neqerooruteqarniassammat. Ukiup tulliani aatsaat pisoqarnerulissaaq. Pilersaarutit malillugit InuIT oqarasuaatit angallattakkat attaviinik neqeroorsinnaalissaaq. 4G aqqutigalugu nunarput tamakkerlugu attavinnik pilersuisinnaanngussaaq. Fundet en løsning, som også kan lave Nunaqarfinni attavinnik akimikkut unamminartunik nassaarnikuuvugut. Teleminngaanniilli raatiukkut aqqutitigut akitsialammik pissarsinnaanissaq apeqqutaaqataassaaq. Ammanerulersitsinermi inunnut ataasiakkaanut tulluarsakkanik neqeroortoqalersinnaasoq Telep aqutsisoqarfiani naliliipput. Så er vores forventning i hvert fald, at Naatsorsuutigaarput inuit atuisut nioqqutinik assigiinngitsunik qinigassaqarnerulerumaartut. Piumaneqartullu aallaavigalugit nioqquteqartoqarsinnaalissalluni. Ud fra hvad efterspørgslen er. Tamakkerlutilli Kalaallit Nunaanni ammanerusumik niuerneq aqqutissaasorinngilaat. Taget i betragtning af, hvor stor Grønland er, og hvor få mennesker Kalaallit Nunaat qanoq angitigisoq inukitsigisorlu isigissagaanni pissuissamisorsorinngilara ammanerusumik Telinik niuernerup ingerlasinnaanissaa. Tamanna pissuissamisoortumik isermaassinermik taasarpaat. John Strand aamma isumaqarpoq ammanerusumik niuernerup kingunippilussai misissorneqarsimanngitsut. Jeg siger, det grænser til det groteske. Oqartariaqarpunga ingasattajaarnerulluinnangajattoq. Nalunaarusiat najoqqutassallu takunikuusama takutinngilluinnarpaat piviusorsiortumik piviusunngorsinnaanerinik naliliisoqarsimanersoq. Ilanngutassiat kingulliit sammineqartut qulaarpaami sisamanngorpat sammineqartussaapput. Qaqortumi inissiarsuit uku Blok E aamma Blok F kiisami isaterneqarnerat aallartilerpoq. Oqoqarnerat, asbesteqarnerat, PCB-millu akoqarnerat pissutaallutik 2010-mili inuerutsinneqarlutik igalaavi matuinnarneqarput. Blok F siulliullugu isaterneqassaaq aggustusillu qaammataa naatinnagu peerneqareersimassangatinneqarpoq. Sanianiittoq Blok E ukioq naatinnagu aamma peerneqareersimassangatinneqarpoq. Isaterinerli aallartivitsinnagu avatangiisinut mingutsitsisinnaasut asbest aamma PCB piiarneqaqqaassasut pilersaarusiortut Inuplanimeersut oqarput. Qeqqussat nerisassanut inuussutissanullu akussatut atorneqarsinnaanerat nunatsinni nunanilu avannarlerni soqutigineqaleruttuinnarpoq. Sinerissami qeqqussanik katersinnaanissamut akuersissutit tallimat suliarineqartut aalisarnermut, piniarnermut nunalerinermullu naalakkersuisoqarfimmi immikkoortortamit pisortaq Amalie Jessen oqarpoq. Qeqqussanik tunisassiulersinnaanermut akuersissummik tunineqassagaanni inuussutilerinermik oqartussaasunut Namminersorlutik Oqartussat aqqutigalugit qinnuteqaasiortoqartariaqarpoq. Inuussutissanik tunisassiorniaraanni piumasaqaatit EU-mi atorneqartut nunatsinni aamma atorneqarput. Taavalu qulequtaasatsinnut. Nunatsinni aatsitassinik ujarlernermi pigineqatigiiffik Nunaminerals ippassaq unnulersukkut akiliisinnaajunnaartussatut nalunaarummik qinnuteqassalluni ilisimatitsivoq. Nunaminerals 1999-imi aatsitassinik ujarlernermi pigineqatigiiffittut aallartippoq. Ilaatigut kuultinik, aatsitassanik qaqutigoortunik, kobberinik tassa kanngussanik, diamantinillu nunatsinni ujarlerneq aallutaaralugu. Pigineqatigiiffillu januaarip naalerneraniit akiliisinnaajunnaarpoq. Ingerlaqqinnissamut pilersaarumik Naalakkersuisunut iluatsinngitsumik saqqummiussaqaraluarput. Nunamineralsili ippassaq unnulersoq akiliisinnaajunnaarluni nalunaarpoq. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen tamassa. Uin. Nunamineralsip akiliisinnaajunnaarluni nalunaaruteqarnera Naalakkersuisut siulittaasuattut illit pissuissamisoorsuaraajuk? Tassa massakkorpiaq taanna siulersuisuunerit tassunga killilissimanerat nalunaarutigivaat. Soorunami siorna novembarip naalersoq immikkut aningaasaliiffigineqarnikuupput atukkerpagut 4,5 millionit tunngatillugu. Taava tassanngaanniit piumasaqaateqarpugut assigiinngitsunik. Taakkua akiliisinnaajunnaarput, makku assigiinngitsut oqaluttuarisartai uterfigeqqissinnaaluarput kisianni. Akiliisinnaajunnaarpoq pissuissamisoorpoq. Tassa tassunga killippugut, soorunami pissuissamisoorpoq tassunga killissimappat. Taavalu taakkua siulersuisuunerit tassani taamatut aalajangiipput. Periarfissanik assigiinngitsunik qulaajaaniarsimapput. Taamaammat tassunga killippugut. Uterfigeqqissavatsigit tassa. Aningaasameernerup kingunerisaanik Nunamineralsillu ippassaq unnulersoq akiliisinnaajunnaartutut qinnuteqarnini nassiussimallugu nalunaarutigaa. Is this Bergs Privat speaking? Akiliisinnaajunnaartut attaviginiarsarineqarput. I am a journalist from Greenlandic News. May I interview you about Nuna Mineralsimmi Naalakkersuisunut akiitsuni 4,5 millioner koruuniusut akilersinnaanagit januaarip naalernerani Qanoruumut oqaatigaa. Tassa ingerlaqqissinnaanngilagut, tassa januaari naavoq, taava tassa januaarip naanerani akiligassat imatut amerlatigipput kinguartinneqanngikkunik, taava akiliisinnaajunnaassaaq. Januaarip naanerani immikkut ittumik ataatsimeersuartoqarmat piginneqatigiiffiup annaateriarnissaanut periarfissiiniarneq iluatsissimanngilaq. Do you have any comments? Siulersuisunilu siulittaasoq ullumi attavigigaluarparput. Nuna Mineralsimi siulersuisuni siulittaasoq Birks Bovard aatsaaqqinnaaq oqarasuaatikkut oqaloqatigaara, taannali immiunneqarluni oqaaseqarumanngilaq. Nuna Mineralsi siorna 85 millioner koruuninik amigartoorpoq. Ukioq mannamullu aatsitassanik ujaasinissamut aningaasanik immikkoortitsisinnaasimannani. About the petition to bankruptcy of Nuna Minerals. Taamaammat oqarasuaatikkut iluatsitsinnginnatta ornigulluta oqaaseqartitsiumalluta misiliigaluarpugut. Januaarip naalerneranili Nuna Mineralsi aningaasameertoq paasinarsivoq, tassa januaarip 19-iani Nuna Minerals nalunaarmat akiliisinnaassuseqarnani. Taassuma kingunerisaanik pisortat taavalu siulersuisut periarfissanik assigiinngitsunik ujartuisimagaluarput iluatsitsinngitsumilli. Taassumalu kingunerisaanik ippassaq aajuna avammut saqqummiussaat, tassa akiliisinnaannginnermut nalunaarummik qinnuteqaat. Taanna pillugu Nuna Mineralsip pisortaa Ole Kristiansen qamaniittussaagaluartoq Qanoruuminngaanniit apersorniarsimagaluarparput iluatsinngitsumilli. Nunatsinnut uggornarpoq tuttuinassutimullu innarliilluni Nuna Mineralsip akiliisinnaajunnaarneratut nalunaaruteqarumalluni nalunaaruteqarnerata kingunerisai Inatsisartuni ilaasortamit Naja Nathanielsenimit aarleqqutigineqarput. Nuna Mineralsip akiliisinnaajunnaartutut nalunaaruteqarumalluni qinnuteqarnerata nunatsinni aatsitassarsiornissanut aningaasaleerusuttunik pissarsiniarnermut ajoqusiisinnaanera aarleqqutigineqarpoq. Det kan jeg være bange for. Tamanna aarleqqutigisinnaavara. Namminersorlutik Oqartussat Nuna Mineralsimi piginneqataassutit 33 procentii pigivaat. Saniatigut siorna novembarimi 4,5 million koruunit Namminersorlutik Oqartussat ingerlatseqatigiiffimmut atortippaat. Massakkulli ingerlatseqatigiiffik matoriaannaavoq. Og det gør investorerne forvirrede. Tamanna aningaasaliisartunut paatsuungatitsilerpoq. Tassami Namminersorlutik Oqartussat ingerlatseqatigiiffimmut aningaasaliinerisigut aningaasaliisartut isumaqalersinneqarput Namminersorlutik Oqartussat ingerlatsivimmut tunuliaqutaasut. Taamaanngippallu siusinnerujussuakkut tamanna ersarissumik tusarliunneqarsimasussaagaluarpoq. Tassami oqariartuutit allanngorartorujussuit aningaasaliisartunut oqariartuutigineqaqattaarput. Nuna Mineralsimi piginneqataassutilli 3000-iupput, taakkuli piginneqataassutitik annaasussanngorpasippaat. Aammali allatigut nunarput annaasaqartoq Inatsisartunut ilaasortaq isumaqarpoq. Vi mister noget troværdighed. Tutsuiginassutsitsinnut innarliivoq, ilisimasat annaaneqarput, aningaasaliiffigisassatut pilerinartutut inissisimanerput annaavarput. Taamaammallu siunissami Namminersorlutik Oqartussat ingerlatseqatigiiffinnut aningaasaliissappata pilersaarusiorluaqqissaaqqaarluni aningaasaliisoqartassasoq Naja Nathanielsen isumaqarpoq. Jeg tror, vi skulle have været inde meget før og taget stilling til den måde, vi bruger offentlige penge på. Isumaqarpunga siusinnerujussuakkut naliliiffigisimassagaluaripput inuiaqatigiit aningaasaataat qanoq atorneqarnersut. Eqqaamasariaqarparput illit uangalu tassa tamatta aningaasaatigut uani aningaasaliissutigineqarmata, taamaalioraannilu aningaasat qanoq sumullu atorneqarsinersut sukumiisumik nalunnginneqartariaqarpoq. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen uani ilanngutassiami oqaatigineqarpoq illuatungiliuttuninngaanniit Nuna Mineralsip matutussanngornera nunatsinnut innarliisoq. Tamanna ilumoortortaqanngila? Ilumoortortaqanngilaq. Tutsuinassumik tunngatillugu aamma ilumuunngilaq tamanna. Soorunami massakkut suliat assigiinngitsut qulaajagassat qulaajarniarneqarsimapput, aamma selskabit taanna ingerlaannarnissaanut tunngatillugu iliuuseqartoqarniarsimavoq, naalakkersuisuugallartut siorna Novembarimi tassani taamaalereerput Inatsisartuugallartut aamma ilai aningaasaqarnermut ataatsimiititaliat aningaasaliillutik periarfissinniarlugit selskabit taanna arlaatigut annariarfissamik ujartuillutik 4,5 millioner aningaasaliillutik tassa. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen, matusussanngornera akiliissaajunnaarnera, akiliisinnaajunnaarnera nunatta isigineqarneranut innarliinngitsutut oqaatigaat, sooq, qanoq? Tassami innarliinngilaq. Soorunami selskaberpassuit allat maani nunatsinniipput 70 sinnerlugit, tamakkuninnga qanoq taasarpaat aatsitassarsiortunut aamma ingerlasut, pisortat ingerlatarinngisaat tunngatillugu. Taakku ingerlaarujoorput aamma soqutiginninneq tassaniippoq. Tassa akiliisinnaajunnaartut sulluunniit isigineqaaterluutigissanngilagut nunatsinni aamma. Uani massakkut uanga innarliisutut isigissanngilara. Innarluusutut isigissagaluarpara arlaatigut aningaasalerseqattaaginnarlugu piliuseqaqattaaratta imminut ingerlasinnaanngitsutut ingerlassappat taanna tulluanngitsutut isigineqassasoq tassani. Kisianni massakkut suliassat assigiinngitsorpassuit Nunamineralsit suliarisimavai ajunngitsorpassuit aamma taamanikkut aatsitassarsiortoqarusunngimmat maani nunatsinni soqutiginninneq annikinnerpaaffianimmat tassani qummut aallartisartissimavai tassani massakkut inissimaffik tungaanut. Tassa, imaappoq massakkut nunatsinni aatsitassarsiorneq tassa siumut aallareernikuuvoq imminut ingerlasinnaavoq. Uagut Namminersorneq Oqartussaninngaanniit peqataassagutta ernisassiortutut tassani inissimassassaagut. Tassa piginneqataasumik taakku piginneqataasorpassuit annaasaqarnissaat tassa pissusissamisuuinnarpoq. Tassa uani soorlu assersuutigalugu naluarput taamanikkut iluatsitsissanersoq lottotut isigineqartariaqarpoq taakkua piginneqataanerit tunngatillugu aningaasaliinerit. Imaanngilaq pisortat piginneqataammata taava pinngitsoornani tamakkua aktiatinnut piginneqataasut qulakkeereersimassagaat aningaasaatitit tassani utertissagaat. Kim Kielsen, tassa imaappoq Nunaminerals annaavarput, tassalu oqaluttuaannanngorpoq, tassa taamaattussaannartut isigaat. Taamaannartut isiginngilara periarfissat assigiinngitsut pisortaninngaanniit ammatissimavarput, ujartuitissimavarput, saniatigut aningaasaliinikuusimavugut, piginneqataasut allarpassuit 5 øremilluunniit qaavatigut aningaasaleeqqissimanngillat, Danmarkiminngaanneersut taakkua selskab aningaasaliisimanngillat, pisortat kisimi maani nunatsinninngaanniit taamaaleersimapput. Periarfissanik ujartuitinniarlugit. Kisianni piffissarpiaq kingulleq isigitillugu. Tassani tikinnissaat naammassinissaata tungaanut. Tassani periarfissaq ataasiinnaasut saqqummiunneqarsimavoq uagutsinnut taanna peqataaffigisimavarput. Taamaattorli oqaatigerusuppara uani inatsisivut massakkut pioreersut akornanni. Taanna avaqqutaarlugit ingerlasinnaannginnatta oqarsimavugut sisamanngormat. Ja. Oqarpugut. Ja. Tassa. Taava naggatarsuinnaatigut taamatut pisoqaqqinnginnissaa qulakkeerniarlugu qanoq alloriaqqittoqassava, soorlu assersuutigalugu NunaOil aamma akiliisinnaajunnaaqqiaasutut oqaatigineqaleraluarpoq. Taanna illersorneqassappat imaluunniit allanik pisoqassanngippat taava qanoq iliortoqassava? Massakkorpiaq una selskab ataaseq pineqarpoq, Nunaminerals pineqarpoq tassanerpiaq. Suliassat assigiinngitsut peqataaffigisimavagut, aningaasaleeqataasimapput, 4,5 million qaavatigut immikkut ittumik aningaasaliisimapput Inatsisartut, Naalakkersuisut tassani, taanna tulluusimaarutigineqartariaqarpoq, aamma periarfissat assigiinngitsut qulaajarsimavaat Nunaminerals massakkumut, suliassarpassuit, orniginartunngortillugu nunarput, taanna qutsatissaqarfigivarput tassuunartaatigut, taamaattorli. Ja. Massakkut immikkut ittumik aningaasaliisaqattaassagit qaavanut, taanna killissaqarpoq aamma avataaninngaanneersut aningaasaleerusussuseqartut. Periarfissamik tunngatillugu. Taanna ammaanneqarnikuuvoq. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen, qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Ilissilu. Piitsorpassuit qimaasut inuttut atugarissaarnerulerumallutik Europaliorniartarput amerlanertigulli ajortumik kinguneqarsinnaasarpoq. Ima akullersuakkoorlutik nunanut allanut qimaasut 1500 missaanniittut qaammatit sisamat ingerlaneranni ajunaarsimanissaat Naalagaaffiit Peqatigiiffiit nunat tamalaat akornanni qimaasunut suliniaqatigiiffiata UNHCR-ip ilisimatitsissutigaa. ما نضيع خمسة أنفار. Poortuinissaminnulluunniit periarfissaqarsimanngillat, tikikkamimmi iluamik eqqarsarsinnaarpasinngillat, qanorlu iliuuseqarsinnaarpasinnatik. Taamaattumik inuit taakkua ikiorneqarnissaminnik pisariaqartitsipput. Imaatigut qimaasut allat 90-it Somaliameersut Siciliamukartillutik ikiorneqaqqammerput. Ima akullersuakkoorlutik qimaasartut suli amerlanerunissaat ajunaartullu amerlaneruleriaannaanerat maanna ernummatigineqarpoq. Etiopiameersut kristumiusut upperisallit 30 Libyami Islamisk Statimit inuartarineqarnerat nunarsuarmioqataasunit sakkortuumik qisuariarfigineqarpoq. Taama sakkortuuliorneq akuerineqarsinnaanngilluinnartoq Libyami nunanut allanut ministeri Mohamed Dari oqarpoq. Sakkortuuliornermullu atatillugu nunanut allanut ikiortiserinnilluni. Before the 28 Christian Ethiopians, we Etiopiameersunik 28-nik inuartarininneq aalassassuteqarput. Pisorli Libyami siulliunngilaq. Inuartarininneq immiunneqarsimasoq tamanut takutitassianngorlugu avammut saqqummiunneqarpoq. Peqqarniisaarniat akiorniarlugit Libyami sakkussatigut naalagaaffiit peqatigiinnut aamma ikiortiserinnipput. Tripolimi akunnittarfiit ilaanni Egyptenimiut kristumiusut upperisallit 21 peqqarniisaarnianit februarimi aamma inuartarineqarput. Nunatsinnut uteqqissaagut. Nunatsinni angallannermi sunniuteqarluarsimasut ilaat qulimiguulik S61, Sikorsky 61, ukioq manna ukiuni 50-inngortorsiorluni nalliuttorsiutigineqarpoq. Qulimiguulik S61 siulleq 1965-imi aprilip qaammataani Nuummut nunneqqaarpoq. Nalliuttorsiorneq malunnartinniarlugu Nuummi Air Greenlandip hangariani arfininngormat assigiinngitsunik sammisassaqartitsisoqarmat timmisartoqataavugut. Silagissuaq ilaasussallu qilanaartut. Hej, og velkommen til. Tak skal du have. Vi er rigtig glade lige her. Qulimiguulitoqaq S61 ilaasunik nalinginnaasunik angallassisarunnaarnikuusoq ullumikkut aliannaartitsiniarpoq. S61 maanna Kangerlussuarmi angerlarsimaffeqarpoq annaassiniarnernilu atugassatut piareersimalluni. Nipaa tikkalu ilisarnarluinnarput. Qulimiguulimmik ilisimannilluartut tassaapput timmisartortartut. Timmisartortartoq 1988-imiit 2012 tikillugu, tassa ukiut 24 S61-imi timmisartortartuusimavoq. Qulimiguulillu una qanoq isorartutigisumik timmisimanersoq naatsorsorsimavaa. Sikorskyen, Gussak, som står her i dag, den har fløjet cirka 43.070 timer. Sikorsky Gussak massakkut maaniittoq 43.070 tiimit missiliorlugit timmereersimavoq. Assersuutigalugu agguaqatigiissillugu nunarsuaq 180-eriarlugu kaajallallugu angalareersimavaa. Nunatsinni qulimiguulik S61 silaannakkut angallannermi sunniuteqarsimaqaaq, inuppassuillu ikinngeqisut angallattarsimallugit. Qulimiguulimmi ilaasut ilaat alianaartoq eqqaaseqanngitsuunngilaq. Isit eqqaamasakka malillugu 78-imi Kangerlussuarmiillunga Nuummukaratta, Nuumminngitsooratta, Nuummut qulangiiaariarluta Maniitsumut unnuivugut, aqaguani ingerlaqqilluta. Silarlungaarmat. Qulimiguulik qanganitsilaarsimasoq silapilummi aammali silagissuarmi timmisartuussisarsimaqaaq. Air Greenlandimilu ukiuni 34-nngulersuni sulisimasup S61 timmisartutsialattut eqqaamasaqarfigaa. Ilaaqqaarninilu eqqaamallugu. Siullerpaamik ilaaffiginikuuara Kalaallit Nunaanni tikeqqaaratta 66-imi aprilip sisamaani. Assut nuannersorujussuuvoq ilaaffigalugu. Air Greenlandip qulimiguuliutai S61-it. Ungaassanngooq. Air Greenlandip qulimiguuliutai S61-it maanna marluk pigineqarput. Aappaali sillimmatitut uninngatinneqarluni. Tassuuna nalunaaqutaq arfineq-pingasup qeqqaniit tamassami pulaartigineqassapput timersornermik aallutaqarluartut aappariit. Taavalu KNR 2-kkut toqqaannartumik assammik arsaalluni pissartanngorniunnerup pisortatigoortumik ammarneqarnera arfineq-pingasunut tanneq qulingiluaniit aallartissaaq. Siullermilli silamut ilimasaarut Minik Jeremiassenimit saqqummiunneqaqqaarallassaaq. Unnussiorluarisi.